Nyob zoo os, hnub no es peb yuav tuaj mus rau Diam Npias na yom, ces tam sim no peb tuaj txog los rau ntawm kev no ces peb yuav mus qhov no rau tod, peb yuav mus tim Diam Npias nawb. Es caum caum peb mus nrog peb mus ua si tim Diam Npias os. Es ib pliag yog tias mus txog tim Diam Npias yog muaj chaw zoo nkauj no kuv muab thaij rau peb saib os. Peb tuaj txog ntawm kev no na, peb tuaj txog ntawm kev no ces tuaj txiv laus thiab niam laus thiab kuv tus ntxhais thiab peb yuav mus ua si na yom, ces tam sim no tuaj txog rau ntawm kev no. Npais Maiv, koj mus dab tsi? Maiv, koj mus dab tsi na? Tam sim no peb tuaj txog rau ntawm ntu kev na no na yom. Ces peb los nres tsheb ib pliag rau ntawm no, ces los mus thaij ib qho video me quav rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tau saib ua kev lom zem xwb na yom. Tsom cov pob zeb pob tsuas zoo nkauj saum no rau peb saib. Cov pob zeb saum no yog ib co zoo nkauj kawg nkaus thiab na yom. Ces peb yuav mus qhov ntawm no mus rau tod na yom. Ces peb yuav mus rau puag tim Diam Npias. Thaj chaw no kuj yog ib thaj chaw zoo nkauj, tej roob zeb roob tsuas no zoo nkauj kawg na. No kawg nkaus thiab na, tuaj txog thaj chaw no no kawg nkaus li. Sawv mas lais. Lais, npais na lais. Npais os. Koj noj tsi os? Ha? Npais mas. No nkaus na, tawv ncauj liab tag nrho li os. Puas no koj? No. Lwm zaug koj puas tuaj lawm? Koj tsis tuaj lawm. No teg os yom. No kawg nkaus li. Ces peb yuav mus qhov no rau tim Diam Npias ces raws peb mus saib. Peb txog tim Diam Npias peb mam thaij tim Diam Npias rau peb saib saib puas zoo nkauj na. Peb tuaj plaub leej. Ces zaum no peb mus ces peb mus noj su rau tom Moos Am na yom. Peb txog tom Moos Am ces peb noj su tom Moos Am tag ces peb mam mus rau Diam Npias na. Ces caum peb mus txog tom Moos Am saib peb mus noj kub thab tom Moos Am no ces mam thaij rau peb saib os yom. Es nyob zoo rau nej peb mam sib